Masalah tauhid han teupat nyoe. Masalah tauhid ya ureueng han pat nyoe. Nyan na pai keutai lôn juk na mantong ka. Na pai nyan. Nak tateu'oh kiban teuntang Allah Taala. Bèk sampai salah pike teuntang Allah Taala kah? Nyang salah pike bah raya dosa teuh. Hana kira tanyoe ureueng Islam teuh, hana kira tanyoe ureueng beriman. Salah anggapan tanyoe teuntang Allah Taala. Nyan ban kah? Kiban, kiban, kiban. Peue na lom pertanyaan? Alhamdulillah. Ramé that nyoe pendengar nyang budiman ah. Aduh, meugah nyoe leubeh 10. 13. Bab ju, kitab Ahkam Taharah na. اللهم صل على سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. ربنا زدنا علما نافعا وفهما واسعا ورزقا حلالا طيبا وأنت خير الرازقين. اللهم علمنا ما لم نعلم وعلمنا ما لم نفهم وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الظاهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. آمين، آمين، يا الله، يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Awak droeneuh meudoa ju keu lôn peugah. Na lôn peugah awai ka? Ita meudoa bacut sapeue ngon gét jeuet teuh. Karena ita nyoe le tuwoe teuh. Nyan teuka peugah hana muphom ngon tameudoa nyoe ngon mantu bacut. Ha, ban hana tameudoa pane na lé. Tingkat-tingkat nyoe hana tameudoa hana berarti laju. Karena doa adalah bukti tanyoe berharap pada Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف والشارح رحمه الله تعالى عليه ونفعنا بعلومه وببركته في الدارين في الدنيا والآخرة. آمين، آمين، يا الله، يا رب العالمين. Meunyoe bak beuet pat laén lôn baca Fatihah lôn teuka trok sabe. Mam nyoe inoe hana lôn baca Fatihah karena na Samadiyah satu. Jadi pahala tanyoe akan takirém eunteuk sigoe eunteuk takirém. Ha, kamoe ka? Nyang bak teumpat laén sabe na lôn baca Fatihah lom, baca Fatihah lom. Nyan keu Gusti, alhamdulillah, dari Bukittinggi. Ha, dari Padang Kasab. Rakan-rakan geutanyoe awak beuet na. Kiban Jafar, tiap beudatang lom. Ha? Bismillahirrahmanirrahim. Bab taharah. Jadi, alhamdulillah, dalam kitab nyoe sekilas tentang tauhid ka lheueh geutuléh. Nyan meunyoe ka jeuet lagée geutuléh likot, nyan ka jeuet tauhid. Ya, ka sah keu iman. Karena ureueng nyan na lôn jelaskan pakon meunoe, pakon meudeh. Jadi, secara ringkas lagée nyan mantong. Meunyoe hana penjelasan rayeuk, na nyan, nyan ka sah sebagai, apa takheun? Sebagai dalil ilmu tauhid, sebagai pengetahuan tanyoe tentang Allah Taala, nan ka jeuet nyan. Dak hana leubeh lé na peue-peue nyan. Ka glah keu fardu ain istilah jih. Man meunyoe untuk fardu kifayah, beu tajaweueb na ureueng tanyong, beu tatulak syubhat, atau syubhat permasalahan yang timbul, ha, nyan hana wajéb lé keu ateueh tanyoe. Wajéb secara kolektif, secara umum. Artinya na saboh kecamatan, na sidroe ureueng nyang carông tauhid ka jeuet. Tapi meunyoe tingkat atra nyang geutuléh likot nyan fardu ain. Beujeuet maséng-maséng nyang ka geupeugah likot nyan. Ya, amban. Nyang teukeut 50, 20 wajéb, 20 nyang mustahil. Nyan beujeuet teuh maséng-maséng. Geukheun ngon fardu ain istilah jih. Ya, amban. Untuk tingkat beujeuet tapeurunoe gob dan beujeuet tajaweueb mandum masalah nyang timbul, nyan fardu kifayah. Saboh kecamatan na sidroe ureueng jeuet ka beureh. Ha, ban. Tena permasalahan hana tadeupat nyang tajak bak gobnyan. Ya, na sidroe mantong nyang jeuet seumeubeuet ka jeuet seubeuna jih. Mam nyoe ka jeuet mandum lagée ureueng droe, alhamdulillah leubeh paih lom. Ya, jinoe ka tatamong teuk dalam Ilmu nyang keudua nyang wajéb tapeulajari, yaitu ilmu fikih. Ilmu fikih adalah ilmu cara tanyoe ibadah siuroe-uroe. Cara phon beusuci, karena nyan tiep uroe na. Kemudian taseumbahyang, lheueh tabeusuci. Nyan ban. Nyan tiep uroe, tiep uroe na. Maka keupada nyan mandum juga wajéb jeuet teuh. Geupeurunoe teubacut-bacut. Miong nyang hana payah na ngieng re. Ha, miong keupeue teuh ngieng, ya. Kemudian teuk na saboh teuk nyang wajéb, yaitu ileumèe tasawuf, ileumèe akhlak, ileumèe até, nyang wajéb beujeuet teuh. Ha, meuhana jeuet teuh, reuloh amalan teuh, amalan nyang ka tapeubuet reuloh. Ha, lagèe masalah dengki, ha, syirik, iri, teukabu, ya, kemudian ria. Ya, nyang beujeuet teuh cit. Nyan nanti idéh geupeurunoe dalam kitab tasawuf. Lagèe contoh meunyoe bak tanyoe nyang sering-sering beuet kitab Sairus Salikin nyan ka rayeuk kitab nyan. Brat ka rayeuk untuk ileumèe tasawuf nyan. Karena nyan terjemahan kitab Ihya Ulumuddin secara ringkas. Ya, ban. Nyoe nyan na tabeuet nyang ka leubeh ileumèe tasawuf nyoe. Ka hayeue geutanyoe. Ha, ka. Ileumèe fikih, ileumèe cara ibadah siuroe-uroe. Ileumèe cara geutanyoe ngat jeuet taseumayang, ngat jeuet tameusuci dan lain-lain. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Ahkam Taharah. Ha, kitab Ahkam Taharah. Nyan mantong kitab bahasa Arab lagèe tanyoe beuet. Bermula ini itu kitab. Ha, hukum taharah. Ini suatu kitab pada menyatakan hukum bersuci, taharah nyan bersuci. Yaitu bersuci untuk ngat jeuet taseumayang. Bersuci nyan na beberapa deuk. Na bersuci daripada najis, na bersuci daripada hadas. Nyoe tameurunoe nyoe supaya ngat trok syarat sah sembahyang, yaitu suci daripada hadas dan najis. Supaya ngat selesai syarat sah sembahyang, maka bersuci. Ya, meunan tameurunoe untuk bersuci. Karena meunyoe hana tabersuci, berarti han sép syarat, yaitu untuk sah sembahyang, yaitu suci daripada hadas dan najis. Maka meurunoe adalah ilèe bersuci. Ya, ka? Alhamdulillah. Sigohlom tapeugah panjang lebar, peue na pertanyaan? Ya, kiban Aril Hataki, kiban. Ka? Nyoe ka, ka keuh. Bermula segala air yang sah berbuat untuk buat bersuci. Langsung geutamong bak masalah ie lé. Nyan karena nyoe kon kitab panjang, nyoe kitab ringkas sebenarnya nyoe. Yaitu kitab yang langsung geujelaskan atra yang penting aju. Hana geupeugah panjang lebar tentang taharah, kiban kedudukan bab taharah dalam ilmu fikih. Ha, hana geupeugah, nyang geupeugah langsung tentang alat bersuci, yaitu air. Bak kitab lain lé pun geupeugah alat, peue maksud taharah. Kemudian alat bersuci nyang te. Alat bersuci meunyoe geutanyoe dua sagai, ie ngon tanoh. Nyoe mazhab Syafi'i. Nyoe mazhab Hanafi na lom. Ya, na apui lom. Apui bisa menyucikan. Ha, ban. Teuma nyan di luar mazhab, mazhab Maliki. Cahya mata uroe teukeudi na ié meuseu, tadée teuka su, ngon cahya mata uroe gadôh ié nyan, nyan ka suci, manyang kon mazhab geutanyoe. Hai dak tanyoe hana meudaleh sit kan. Yang penting na taleueng musala. Segala air yang sah tapakai untuk meusuci ngon ié tersebut. Ya, ban. Nyan na beberapa, yaitu na barang yang turun dari langit, yang takheun dengan ie ujeuen. Ya, benar. Atau yang keluar dari bumi, nyang jiteubiet dari bumoe, ié dari bumoe. Suci ié nyan. Nyan ban. Seperti air hujan dari langit dan air embun dari bumoe. Embun dari langit nyan. Maksud dari langit dari udara. Dan lainnya, dan air laut, dan air sungai, dan air mata air, dan lainnya atas barang, ya, yang mensifat ada ia daripada asal kejadian. Arti jih sumber air, arti asal sumber. Sumber air. Bak sumber-sumber air mandum jeuet tapakai untuk bersuci. Ka, ka? Jadi bèk meucéh untuk bersuci beuna ié PDAM, untuk bersuci beuna ié mon, hana meucéh jih. Ié krueng jeuet, ié laôt jeuet. Bahkan teumanoe manyét leubeh gèt ngon ié laôt nyoe nyang jareueng ureueng peubuet. Karena ié laôt na mengandung sira. Bila mengandung sira, óh tarhah manyét trép brôk. Karena sira bisa mengawetkan manyét. Lagèe eungkôt masin, taboh tapue masin trép theun. Lagèe Fir'aun, pakon Fir'aun teulamat sampai jinoe mantong tinggai tuboh Fir'aun? Karena ka teuseunom dalam laut garam. Kadar Laut Mati, ya, Laut Merah. Laut Merah di Mesir cukup tinggi kadar garam jih. Jadi jih ka teuseunom tuboh ngon garam. Kemudian iboh ubat pengawet lom balsem. Nyan ban. Maka tuboh Fir'aun sampai jinoe mantong. Tapi nyan keu contoh ka geuubah lé Allah Taala. Memang ka geutuléh keudroe Allah Taala. Dalam Al-Quran geuubah keu contoh. Ka? Jak jareueng ureueng peubuet teumanoe manyét ié laôt ka? Walaupun ureueng binéh laôt ka? Padahai leubeh le pahala teumanoe ngon ié laôt. Nyan kita sabilai na buka. Logika jih memang untuk mengawetkan manyét. Pakon sunat taboh ié boh krueng, pakon sunat taboh ié teukureueng nyang geungui droe ié teukureueng? Untuk ngawet manyét. Ha, ban. Putra. Peue peureulèe kitab? Bang, bang. Putra. Awaknyan hana peureulèe. Awak droe nyang beuet, awaknyan pandai ka deungoe-deungoe mantong. Bèk na jok keu awaknyan, keu droeneuh. Awaknyan trép mantong beuet. Na nyang golom sunat pih empat nyoe, bèk neupiké peue. Hana payah ibeuet ri awaknyan. Awaknyan 7 thôn rencana jak beuet, nampông. Iran pane na 7 thôn. Nyan 7 thôn paléng kureueng idéh bak lôn awaknyan. Nyoe barô 2 buleuen teungoh. Jadi hana payah jeuet dari inoe. Awak droe nyang meunan kitab kan? Ka kan? Lam kawi, boleh, boleh, boleh. Alhamdulillah. Jroh dah. Jadi, ié yang bersumber daripada asal jih, hanya kok bahaya nyan. Tapi rat nan han teubuka. Itu. Ka paloe bèk lagèe nyan, bèk, nanti. Ha? Lôn kunci. Lôn kok ya, lôn bah na teliti. Nyan igoe lé nyang ka. Igoe bunoe ka patah igoe. Sabab jeumoe ié bacut nah. Ha. Saya fikir nyang jeumoe ié bacut jih. Kai depu roh ka patah igoe. Hai. Kata na tu. Nyan lôn tapeugah lagèe nyoe, ié bèk sampai tapike teuh nyang jeuet keu meusuci ngon ié mantong. Ladôm ureueng na ureueng asai ka droe mubuet ka hana meusuci. Padahai saboh aqua lagèe nyoe, aqua geulah jeuet meusuci. Buya Yahya ngon saboh nyoe, seuleusai geutueng uduk saboh nyoe, saboh ié teungoh sagai. Itanyoe meunyoe hana ié dua kulah, hana kulah ka hana meusuci. Ka hana seumayang, macam tu. Jak bak keudè kupi ban tangieng ié lam kulah ni, ka hana tueng seumayang. Peue peugah buet nyan. Maka jih peureulèe meurunoe nyoe. Ijih ié jih, bab meusuci ngon ié. Ijih ié jih peureulèe suci kon le, hana peureulèe le. Dak dumnoe jeuet. Ha, neungieng keudroe bak YouTube Buya Yahya uduk. Buya Yahya uduk meunan keutik. Teubiet ju nyoe dum ié geutueng uduk saboh teungoh. Itanyoe han le, le, han le, le, habéh ié bèk ngena dum, hana mampu pih. Sibok hana mo pih tanyoe. Karena hana muphom huköm nyoe. Sehingga cok keusimpulan hana kuseumayang pakon. Hana gleh ié, peue hana gleh ié. Padahai ban geujak bak kulah, ban ngieng ié niet. Hana muphom urusan pih. Nah, kadang-kadang hana muphom. Kemudian adalah air terbahagi atas empat bagi. Jadi, lheueh geupeugah sumber ie nyang jeuet tapakai untuk meusuci, ie laôt, ie langét, ie bumoe. Ie bumoe dumpeue ju. Ie alue, ie krueng. Ha? Pulom nyang na-na ie mata ie. Tajak lam bukét, ka na danau, ladôm danau beuet, ladôm paya. Ya, ban. Nyan mandum jipakai untuk meusuci. Na ka deungoe Jafar? Na pipet? Na grah keuh? Pat na pipet tu? Ha? Ah, si Mardani. Nah, ié bacut Mardani. Di droe Mardani. Termo. Ya, ka boleh? Hana peue aneuk miet jih teungoh sibuk meunan. Mau nanya soal solat itu apa? Apa mau nanya soal solat? Bab nikah malam Jumat ngon malam Hamé. Mau nanya solat itu apa? Solat itu ibadah orang Islam, ya. Tanya sama kawan-kawan di sana untuk belajar solat. Kalau di sini hanya apa, penjelasan secara lisan. Kalau untuk praktek, tanya sama kawan-kawan di sana. Ka padai. Yang pertama, ie na geubagi kepada peuet boh bagi. Na peuet boh bagi ie. Yang pertama, ie suci pada dirinya lagi menyucikan. Ie suci dan jeuet tapakai untuk menyucikan. Menyucikan na dua, na untuk menyucikan najis, lagèe darah ie, darah ék, termasuk ék manok, termasuk segala kotoran, dan na ie untuk menyucikan hadas, yaitu yang tapakai untuk wudhu dan manoe junub. Seamban. Jadi, ie nyang tapakai nyoe, nyang geubagi peuet nyoe, nyang pertama, ie suci lagi menyucikan. Artinya, diri ie nyan suci, jeuet tajieb. Yang kedua, menyucikan. Ha, meunan. Artinya, jeuet tapakai rhah najih. Na ie nyang suci tok hana menyucikan. Tak contoh, ie kupi. Nyan jeuet jieb, ie teh jeuet jieb, artinya suci. Tapi hana menyucikan, bèk neurhah ie. Meunyoe neurhah ie ngon ie teh, meutamah raya najih. Phon najih ubé ujong alat, nyan ka raya. Kadang-kadang darah. Muphom kan? Nyoe tarhah ie ngon ie teh, meutamah raya najih. Ha, kamoe. Kamoe phom ie suci dan menyucikan. Nyang geukheun suci jeuet jieb na jeuet neukheun. Jeuet jieb, jeuet ba lam seumayang. Contoh, ie teh, ie tubèe, ie kupi. Ie susu nyan jeuet jieb. Suci. Saboh teuk menyucikan, ék ipeugleh gob lé ie nyan, teuh gob meugeutanyong. Tanyoe nyoe gob bagi jih. Ya kan? Ijih ie, geutanyoe soe? Gob. Kon ie tanyoe. Dah na istilah tak peugleh ie ngon ie, ya. Ha, jadi menyucikan nyan ék ipeugleh gob. Na muphom Gifari? Ka deungoe model, na muphom? Ka kira muphom tu. Tanda dia. Ya. Oh, bereh ka Teungku Maulana kiban that. Nyoe ka that Meulayu. Pasukan le that Meulayu. Ha, peue bab-bab nikah mara barô nampat. Nyoe ka na ara barô neupeugah, "Oh, bak dayah kamoe ramé ara barô, jak nyoe nak kalon, teurayang jeuet, nyan aju, ha." Hai peukawen ureueng ka sunat ka? Nyang ka jeuet mungken peukawen aju ka, ya. Tak le pahala peukawen ureueng. Ha, itanyoe Aceh beu-e bak peukawen ureueng. Maka jih lambat that itanyoe. Ideh di Arab kan? Di Arab hana teubiet ureueng inong. Tapi kan Arab Saudi, jinoe na, nyoe Arab Saudi ka jeuet pakai BH jalan. Nyang lewat nyoe. Bèk neupiké hai Arab Saudi nyan ingat baroe na. Bèk neukheun nanti kan agama contoh Arab, bèk lé kai kaseb nyan. Jinoe di Arab ka reuloh, ka gèt tanyoe ngon Arab. Tinggai sagai Mekah ngon Madinah sagai. Ukuran ideh ka leubeh daripada Bali ideh. Seulama iék Raja Salman, seulama iék Muhammad bin Salman, nan iék Muhammad. Dah takheun beungèh teuk. Jih tanda kiamat meuneuteupeu jih nyan. Jadi di Arab Saudi ka jeuet keu leubeh daripada Bali. Meunyoe galak neuk pakai BH keudeh neujak. Kampung. Putra nyang peureulèe lôn peugah. Di Arab, di Mesir, ureueng inong hana teubiet. Hanjeuet teubiet, malèe that ureueng inong teubiet. Meunyoe teubiet ngon keuluwarga dalam moto. Tapi ureueng inong ideh hana trép janda, geusiat sagai. Idéh geumeupeutaba-peutaba, idéh geumeupeugah-peugah. Meunyoe sidroe abang na ngon peutaba adék keu ngon, nyan lagée nyan mandum. Nyan lôn peugah baroe keunan aneuk dara, ngon aneuk peutaba, bék hana teupeu peutaba. Peutaba aneuk inong sunat lam agama, tanyoe hana teuikot sabab tragot. Ka muphom nyan deungoe mantong, bék neukhém beuh. Neukalon gaya Rasulullah, pakon hana soe ikot. Rasulullah geumeukawen ngon aneuk sahabat dekat, yaitu Abu Bakar. Peurumoh Nabi Muhammad, Aisyah, aneuk Abu Bakar. Soe nyan sahabat dekat. Ka saboh. Kemudian Rasulullah juga na geumeukawen ngon aneuk Saidina Umar yang bernama Hafsah. Ka dua boh. Saidina Umar na aneuk geuh Hafsah, meukawen ngon Nabi. Teuma janda, janda tujoh boh aneuk aleh limong. Pokok jih hana soe meukawen laén, meukawen Nabi. Ka saboh. Kemudian Nabi geupeukawen aneuk geuh keu sahabat geuh, yaitu keu Saidina Ali, Fatimah. Ka. Nyan bék deungoe aneuk miet, bék lalée aneuk miet. Tanyoe keu aneuk miet. Awaknyan buet droe ju, dia buet droe teuh beuh. Ka. Kemudian, ya, Nabi na geupeukawen aneuk inong dua boh sigoe keu Utsman. Yang pertama Zainab, meuninggai Zainab pulang balée keu Ruqayyah. Na neuikot awak droeneuh? Hana. Itanyoe meuseu ngon tanyoe kayém keu ngon adék tanyoe. Nyan hana peugah haba lé ju, hana peugah haba lé ju. Abéh. Hana mupat-mupat lé ju, sabab kayém kawén ngon adék tanyoe. Nyan budaya tanyoe Aceh, hana göt. Tang Indonesia meunan teuh. Ureuëng Arab ka lagée nyan, geumeupeutaba-peutaba. Makanya hana treb ureuëng janda idéh. Janda hana treb, apalagi gadis. Nampung. Idéh sithon janda ka treb that nyan. Lé nyan langsong laju ambu lom. Keumudian Teungku Maulana. Hana peutaba awak nyoe paih glak teuh. Ya, benar. Tolong dibagikan laju. Bék nyan. Inan lakée, ka boleh nyang lé nyoe. Ya, jeuet neukalon tu. Tayang jih dah baju lamé ju. Hai na ngon kalon geumeukawen ka? Ka jeuet dah peutaba. Padum ka umu, karab 35 ka umu. Pulo man. Na ngon lôn nyang agam, na padum-padum droe gampông lom kawen. Umu 35 ka. Mah jeuet lôn peugah soe malée geunteuk. Ya, ka. Nyan ngieng awak beuet, ta-ayu-ayu awak beuet malam nyoe. Ho ka trok. Nyan sang adak lheueh lôn peugah teutap malée nanti. Meunyoe model peutaba aneuk keu syara malée teutap. Nyo kan? Sabab buet gét, lam ileumé tasawuf geuyue nyan. Bila na ureuëng saleh, ureuëng gét. Nyang geuyue peutaba aneuk, pakon barang gét geuyue mita. Ka payah tapeuistilah ngon barang, gampông. Barang gét geuyue mita. Bék aneuk tanyoe meurumpok brôk bak jalan. Bak mita keudroe ka saréng brôk. Maka jih tapeutaba bak awai. Asai na meurumpok ureuëng-ureuëng gét, peutaba, peutaba. Ah, ya kan? Nyan agak malée dia, agak beuôt dia. Sabab buet na pahala beuôt dia. Jadi peutaba-peutaba ureuëng ngat geumeukawen nyan na pahala. Ka, ka? Muhammad, duduk, duduk, duduk aja. Ya, untông na mic raya su. Alhamdulillah. Bék ka buka. Insya Allah, insya Allah. Enteuk dah. Enteuk lôn tanyong deh, beuh, soe nyang tem-tem meukawen deh ka. Tho keu tapeukawén laju. Ka beres. Selanjutnya, yaitu air yang suci dan ék ipeusuci gob. Ya, empat. Air yang suci dan ék ipeusuci gob. Dan lheueh nyan hana meukruh lom. Ya, hana meukruh tapakai. Bak meunan gitu. Ya, ya, jangan ribut, ya, jangan ribut, jangan ribut. Karena enteuk kan na ie suci menyucikan tapi meukruh tapakai, tapi hana bak geutanyoe nyan. Ie nyang ka teuadée bak mata uroe dan na geuratan ka ibeudôh u ateueh. Ie nyang meuadée dan geuratan ka ibeudôh u ateueh, ie nyang geuratan ka ibeudôh u ateueh, nyan meukruh tapakai. Takot sakét. Muhammad, Muhammad, jangan, jangan ribut. Jangan ribut, jangan ribut dulu. Duduk, duduk, duduk. Sini, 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 sini. Teuka teuk lé ulang. Na saboh teuk keulompok ié, ié nyan suci. Tapi hana menyucikan. Tapi meukruh tapakai. Suci, menyucikan dan meukruh tapakai. Pakon meukruh? Karena na geuratan, takot sakét teuk. Meunyoe pasti óh tapakai nyan sakét, hareuem. Contoh ié ju, meunyoe tapakai kan pasti sakét teuk, nyan hareuem tapakai. Ié ju suci jeuet tui seumayang. Meunyoe droe na ileumèe kubai, nyan tui seumayang ju ngon ié ju. Ha, kan? Nyan na ileumèe kubai. Berarti suci menyucikan ié ju nyan. Mak meunyoe tanyoe hana ileumèe kubai, hareuem pakai dosa tu. Dikarenakan jeuet keu meularat tuboh tu. Óh tapakai jih, reuloh tuboh tu. Ha, ka Jafar? Ka? Ya, Syaban? Awaknyan teuka geuleupah u keudè, oh, geuleupah muka. Bereh, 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 bereh. Alhamdulillah. Pura? Oh? Lai luwa han jeuet, ilang lôn tu. Minyak jeuet, minyak dalam malem dan jeuet. Ha, item en jih. Item jih pun tiandro na. Ka hana pun, hana karu dah na. Tiga go. Kena ijak lom. Ka? Guna pertanyaan, na kada peugah. Dan yaitu air yang mutlak daripada kaid yang lazim, maka tiada memberi mudarat kaid yang berurai pada keadaannya yang mutlak seperti air telaga atau air sungai atau air lainnya, dan keluar dengan kaid yang terurai, kaid lazim seperti air tebu dan air, ka gulang lom air tebu, dan umpamanya air kopi. Jadi meunoe tanda ié mutlak kan ié nyang jeuet tapakai untuk bersuci. Ié nyan watèe taneuk sebutkan ié nyan, watèe tabeunan ié nyan hana payah tatamah nama untuk menjelaskan jenis ié nyan. Lagèe contoh air kopi, nyan ié ka meutamah kopi hana jeuet lé pakai. Hana jeuet lé darah najih. Air teh, ié ka meutamah teh, nyan hana lé menyucikan. Ié nyan suci jeuet jieb, tapi hana menyucikan. Air tambah teh. Air tambah susu. Nyan ié nyan hana jeuet lé tapakai untuk meusuci karena ka jeuet keu ié susu. Nyan bah, nyan contoh penamaan nyang watèe tatamah menjelaskan sifat tambahan pada air, maka ié tersebut hana jeuet tapakai meusuci. Ha, ka? Nama ié berubah dengan sebab na sifeut nyang tambahan bak ié nyan. Sehingga watèe takheun ié nyan ka payah tamah nan, ié seutrop. Hana jeuet pakai. Putra hana jeuet pakai, hana jeuet, hana jeuet tui seumayang ié seutrop nyang maksud jih. Ka, ka? Oh, ié lom. Ha, awak droe nyang sering-sering neupeugah ié, meuteupeu ié. Ié kacang, ié cagru. Pokok jih watèe tatamah nan, na sifeut tambahan bak ié nyan. Nyan hana lé geukheun ié mutlak. Nyan geukheun kon kaid lazim nyan. Kaid nyang terurai seperti air tebu. Ié tamah tebu. Ya. Meuseu na ié, óh watèe tatamah nama, hanya menjelaskan teumpat, kon beurubah air. Contoh, ié tambah laôt, nyan hana peue. Karena ié mantong ié putéh. Ié tambah sungai, nyan hana peue. Karena ié mantong ié sungai. Ié tambah mon, ié mon. Ié tambah blang, ié blang, mantong ié putéh maksud jih. Kon tatamah nama nyan hana beurubah ié. Hana meutamah sifeut. Ha. Ié mata air, ié danau. Watèe tatamah danau hana meutamah ka? Hana meutamah sifeut bak ié ka? Mantong ié putéh cit. Nyan tambahan lagèe nyan geukheun kaid lazim. Ha, nyan hana peue-peue, ié nyan mantong jeuet pakai. Ya, meunan. Cik Li bereh-bereh, alhamdulillah, jroh that. Ha, that teuk Cik Li dan tawoe u dayah, inoe gampông i Bireuen lé that. Teuk poh 9 tabalak u dayah. Ha, tamubuet i dayah malong awak nyoe. Doa bak droeneuh beusehat neuh. Nyang su-su deungon kalimoh ka. Na muphom baroe keuh? Nyoe singoh teukeudi lôn hana lé liak seumeubeuet baroe keuh jak. Na muphom? Makajih ka beuet-beuet, ka beuet bangai-bangai roh keuh. Bukan main-main u dayah. Awaknyan mangat that neukira ju jak beuet sapeue dak teumiki. Bai beudôh ka lheueh na ureuëng magun. Tinggai cok tok, iba peungék cok tok bu. Buet di sagai dayah, ibeuet ngon imeu'en sagai. Watée na broh, ipiléh broh sagai. Nyang broh pih taroe. Awaknyan berarti boh-boh nyoe, awaknyan mantong. Ya kan? Hana laju sapeue kan? Padahai na meuseu peureulée tambak-tambak bangunan han tayue bak awaknyan, bak ureuëng gampông tayue, tapeupah ureuëng gampông. Kiban lé awak droe, ya. Hambat. Jadi, dayah kamoe free 100%. Ha. Nampak nyoe awak free bandum. Ka lheueh ba keunoe. Ka boleh, eh? Kecuali ureuëng kaya, ureuëng kaya teurimong cit. Nyan hana free 100%, nyan berarti bayeue keu makanan lagée 250 ribée. Tapi laén free cit mandum, yaitu free kasô, free bantai, free mari, free kitab. Dan ureuëng kaya free kitab cit. Ya, ka, ka? Ka beres? Duduk, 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 duduk. Duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk. Watée geusôn, geusôn that. Iduek hai peugah haba. Nyaman. Duduk, jangan ribut lagi pengajian, ya. Ka. Ngetat na teh. Alhamdulillah. Calon ulama, beujeuet keu ulama. Kemudian, bagian kedua, bunoe ie na boh, bagian kedua, ie nyang suci lagi menyucikan, tetapi makruh. Nyang keu nyang na nyan di dalam, nyang na, apa dah kheun, geuratan di dalam. Ie suci, tapi makruh. Nyan ban. Nyan adalah ie nyang meugeuratan. Karena geuratan nyan bisa menimbulkan penyakit, yaitu penyakit kulit. Nyan ban. Bagian ie nyang keudua adalah ie nyang suci tetap dan menyucikan, tapi makruh tapakai. Isti'malnya makruh pada badan orang yang ditakut binasanya, ditakut atasnya penyakit supak atau air atau air tambahnya, artinya meutambah penyakit, atau berkekalan tetapnya, dan yaitu air yang dipanaskan oleh matahari pada negeri yang panas, pada bejana yang menerima tukal, arti tukal nyang tapeugét daripada logam, tukal nyan, itet ngon logam. Ya, meunan. Melainkan bejana emas dan perak nyan han meugeuratan, dan makruh pula air yang sangat panas dan sangat sejuk. Jadi, ie makruh tapakai, tapi jih suci, nyan adalah ie nyang na geuratan di dalam. Ka apa? Atau ie nyang sangat panas. Ya, nyan makruh dasar jih, tapi meunyoe tayakin watée tapakai nyan teupluek kulét, hareuem. Ya, ban. Ka. Ie nyang leupie that-that, oh, tapakai kreueh jaroe-jaroe teuh. Nyan juga makruh. Ya, ban. Ka. Na muphom nyoe ka aneuk ie nyoe ka laloe ngon aneuk miet. Pane jeuet tanyoe ureueng ka rayeuk laloe ngon aneuk miet. Ma mandum ka lheueh na aneuk miet. Mandum ka lheueh neupeurayeuk aneuk miet uroe nyoe ka. Padum boh sapo ka neupeurayeuk aneuk miet, bèk lé laloe ngon aneuk miet. Ya, ka. Nyoe teunang that keu biasa, nyoe ka talo jih that. Biasa jih wét-wét. Jaga. Oh, ya. Salah loading. Di sinan beuet mantong, jinoe siat mantong beuet man sikula teungoh tauroh, tauroh ilèe. Thon ku kana sikula man teukeudi hana sikula tapeugah ijazah eunteuk, insya Allah. Taba bak-bak dayah nyang laén teuk tayue peugah, taikot ujian eunteuk. Ha. Nyoe tanyoe yakin dak beuet dak hana ijazah pih hana meudaleh. Meusti lagèe lôn, lôn dan lagèe nyoe SH, lôn S. Mana kira aju ijazah S1 ka jeuet bak lôn campli tangan. Lôn hana jak kuliah, lôn tamat kuliah-kuliah lom lôn. Ka, kan? Mana mau pakai nyang ka keu dah. Dan hana jeuet tapakai, pi meunyoe tapakai rugoe. Ika itot lé mata uroe. Itot lé mata uroe lam drom karet, ka meuuroe-uroe nyan na meukruh hana. Asai hana geuratan. Pi meunyoe ka geuratan, oh tapakai gatai teuh meukruh. Ha. Nyoe lam drom karet hana meugeuratan ka? Hana peue. Nyang meugeuratan nyoe lam drom nyang meuneurima tukal, nyang ipeugöt dari logam nyang itot logam nyan watèe ipeugöt. Ha, ilah, ilah itot. Ha. Dan meunyoe drom nyan meuh, meuh kon logam. Watèe tapeugöt kan payah tatot sehingga teubeuntuk meuh. Nyan hana peue-peue karena hana geuratan bak meuh. Meuh hana geuratan kan nyan. Meuh ngon pirak anti karat. Inoe na lom stainless anti karat, ha? Stainless anti karat. Tapi tiep-tiep karat tiep stainless. Hamba. Duduk aja, Mamat duduk ya. Duduk samping Abu. Duduk samping Abu ya. Nyan kalon. Pak hana muphom jineng aju awak droeneuh. Bèk enteuk ka. Nyang bèk sagai-sagai, nyak peugah hana ié ngon gutôi seumayang. Ié pahle bak mon. Pahle lam kama manoe. Watèe neungieng meunurot droeneuh hana trok dua kulah, ka nyak peugah hanjeuet pakai. Karena hana geusyarat ié dua kulah. Ya, alhamdulillah. Amin, amin, amin. Ka. Nyang keulhèe, golongan nyang keulhèe, ia yang suci pada dirinya, tiada menyucikan yang lainnya. Hana ék meusuci gob keu ié teh, ié kupi, ié susu, ié teubèe, ié jus. Jeuet tajieb. Tapi bèk nyan arah ija ié jus. Ka, kan? Ka lheueh neutuléh na? Ka lheueh tuléh na? Ha, tuléh na ju. Ha. Kirém bak aneuk miet ju meunyoe ka lheueh. Keu blah noe ka lheueh. Na peureulèe tamah? Ha, keudéh, jak, jak keudéh, jak keudéh lé. Ka beureh ka? Nyang keulhèe, ia yang suci tetapi hana menyucikan. Dan nyang pertama, ya, nyang pertama ia mustakmal. Ia wudhu ka lheueh tapakai sigoe. Watèe tarhah muka phôn. Ro ia nyan tatheun mandum, nyan jieb jeuet, jeuet keu ubat. Ia wudhu jeuet keu ubat. Nyoe tapakai tajeuet keu gob nyoe ka wudhu lé kah, hanjeuet lé. Jadi kon najih ie mustakmal, ureueng lawét nyoe paih salah pikeran geuh. Ie mustakmal ie geupike najih. Teuh na ureueng tueng sampéng ka geuplueng, ie mustakmal jih keunong ateueh lôn, hana peue meucab idong. Ya, ban. Ie suci tidak menyucikan termasuk ie mustakmal, saban lagèe huköm ie tubèe, saban lagèe huköm ie sirop jeuet tajieb. Teukeudi keunong bajèe ngon kupi hana najih. Teukeudi keunong bajèe ngon teh hana najih. Teukeudi keunong bajèe ngon ie tubèe hana najih. Ha, ka kab rot na, eh? Tajam igoe. Kab ju maséng-maséng meunan ju. Bèk sibok, sibok that. Kueh pajoh ju meunyoe jih. Dia tawoe ju, tak tawoe ju nyoe. Yang pertama, ie mustakmal pada mengangkatkan hadas. Arti mustakmal dipakai, sudah dipakai. Dipakai untuk mengangkatkan hadas, yaitu air kali yang pertama pada wudhu. Ie rhah phôn bak nyang rhah wajéb. Yang wajéb, air kali pertama pada wudhu yang wajéb, yaitu bak rhah muka nyang phôn. Ie keudua keu lhèe mustakmal, jeuet pakai meusuci lom ie nyang keudua. Ie tarhah muka nyang keudua nyan jeuet pakai sabe-sabe. Dan mandi yang wajib atau air yang mustakmal pada menghilangkan najis. Tapeugleh ie najih. Tarhah ngon ie nyan. Sini, ya. Ha. Nyan hanjeuet lé pakai beukasan tarhah najih nyan. Ya, ka, ka. Jika tiada berubah, meunyoe berubah ka geukira meunajih ie nyan, dan tiada bertambah pada timbangan, ie nyan mantong lagèe thon, hana meutamah le, berarti ka meujampu najih lam ka le. Kemudian daripada bercerainya daripada barang yang ada ia, kemudian daripada dikira-kirakan pada mengisap yang dibasuhnya. Ka beureh. Peue ka? Ié nyang tapakék bak rhah wudhu. Nyan rhah jaroe phon, rhah babah, nyan hana peue-peue, ié nyan hana mustakmal. Nyang mustakmal ié teuh tarhah muka. Yaitu lôn ulang lom, bak wudhu na nam boh nyang wajéb, ya rukon. Nyan rukon nyan nam boh, peuet boh nyang tarhah. Rukon nyang peurtama, nyang tarhah muka. Nyan bak wudhu. Nyan wajéb rhah muka, geukheun rukon. Nyan ié rhah wudhu nyang phon, nyang keu nyan ié mustakmal. Adak ié nyan meureutek dalam timah roh hana peue-peue. Bék lé surah bangai jameun tu. Surah bangai, watée ié meureutek lam drom ka tapeugah ié drom hana gét lé. Padahai ié nyan suci. Jeuet ka hana gét lé ié jih. Peumikiran salah dum. Nyang leupah le salah peugah nyan. Tak hék daripada beudepan. Peugah teuk watée tameuwudhu han suci-suci. Watée manoe junub han lheueh-lheueh. Nyoe uroe awai na geureutek taloe timah meureutôh goe. Ha, geuboh lé ié ka geupeugah ka rhot ié mustakmal bak muka geuh. Padahai pun dah lheueh ma rhot ié mustakmal bak beureuek deh. Sabab ié mustakmal nyan suci. Tapi tidak menyucikan, artinya bék tatheun ié mustakmal nyan tayue rhah ié, ié gob hanjeuet lé. Jadi ié rhah muka bak phon nyan, nyan ié nyan ié mustakmal. Tapi ié mustakmal suci nyoe nyang ingat, bék salah-salah. Gara-gara salah muphom, ié mustakmal jeuet keu ié najih. Ka geuhindari ié mustakmal. Padahai hana peureulée hindari. Nyang hana geubi pakék keumbali, ka hana geuhindari ié mustakmal. Ié mustakmal jeuet neujieb nyoe nyang mustakmal bak wudhu, jeuet keu ubat. Ha, nyoe ka hindari, ka hanjeuet rhot lam timah, ka hanjeuet rhot dalam drom, hana peue meucap pih. Ka, ka. Kemudian nyang teuh lom nyang wajéb bak wudhu rhah jaroe, nyan ié rhah phon dan rhah jaroe nyan mustakmal. Arti jih ié nyan suci, tapi hanjeuet lé takeubah keu wudhu eunteuk. Watée tarhah keudua, nyan jeuet. Ié rhah keudua ka lheueh ié mustakmal, ié sunat kheun. Rhah keudua sunat, ka lheueh tarhah tiga, nyan rhah keudua sunat. Maka ié rhah keudua nyan jeuet takeubah keu wudhu sigoe teuk. Ié rhah phon nyan hanjeuet pakék lé karena jih suci tapi tidak menyucikan. Tarhah keudua jeuet theun, tajok keu ngon nyoe ka wudhu ikah teuma. Jeuet. Ha, ka. Nyan suci menyucikan ié rhah keudua. Apalagi ié rhah keulhée. Anggota wajéb bak wudhu lom jaroe dan rhah jaroe. Nyan ié rhah phon sagai mustakmal. Ka beuh, ié mustakmal hai cit simak mandum. Ié mustakmal suci, cit seuôt mandum. Ié mustakmal suci, bék yo neuh. Bék na deungoe ureuëng ceuramah ié mustakmal watée keunong payah tarhah. Nyan neupeutreun pasoe lam umpang ureuëng nyan. Reuleuh agama gara-gara ureuëng nyan. Reuleuh agama, payah agama gara-gara ureuëng nyan. Ramé ka ureuëng peugah-peugah nyang sabab hana muphom. Hana geujak beuet geupeugah ju, ataupun teuh geubeuet hana muphom hanjeuet geuh. Tak ramé ureuëng lagée nyan. Ié mustakmal hana peureulée tahindari ié suci. Meutajieb pih jeuet lagée ié teh, lagée ié kupi. Tahék dah beuteupah nyan ureuëng tu. Awak droen ka jeuet lam gampông, nyoe ureuëng tu lam gampông na. Geudeungoe lé teh salah lom. Na beuet lé lom, salah lé lom geupeugah. Tahék teh. Tuan ka teungeut. Lhée boh mulod nyang meurumpok jak uroe nyoe lah. Laén hana sim jak. Awak nyan dua boh mulod meunurot uroe. Dua geuh pajoh bu. Hai jak lé, mumat lé payah. Na, meulatak blang na, meuta dayah na. Idéh Kecamatan Pelimbang bina bunoe. Ya, ka beureh ka? Nyang ka meu'oh ié mustakmal, bék lé yo ié mustakmal, neucok neujieb laju. Jadi na ureuëng peugah, nyoe tasalah, sesat menyesatkan. Ié mustakmal bila rhot lam tima, ié lam tima hanjeuet pakék lé, salah. Karena ié mustakmal ié suci, keujeuet hanjeuet pakék lé. Salah cara teukeudi. Ié mustakmal watée itông seumayang ureuëng, nyoe ata salah, ata sesat nyoe. Watée ureuëng tông seumayang hanjeuet tadong sampéng, ipe ié jih ateueh tanyoe najih payah rhah. Nyan sesat. Aliran sesat nyan. Tapi nyan hana geuteupeue droe sesat, geupike droe beutôi. Sehingga cukup yakin dalam ceramah geuh, dalam khutbah Jumat geupeugah. Geupike droe geuh beutôi. Nyang geukheun lom, ureuëng jak bak Jumat ramé hana sah seumayang. Sabab watée tueng seumayang ka ramé-ramé, saboh-saboh kran sapo, kran gantong. Watée tatueng seumayang bak kran nyoe ka ipupo keudeh bak ureuëng sampéng. Ka geupeugah meunaji ureuëng sampéng, payah rhah. Deh hanto ija-ija. Maka lompang na pasoe ureuëng lagée nyan. Ka pasoe lompang ka deungoe. Agama reuloh gara-gara ureuëng nyan. Seakan-akan Islam nyoe susah that-that. Tameuseuji mantong haleue lé cukôp hék teuh. Bék lé apa? Bék lé. Kok mangat agama tanyoe. Geuyue rhah beugleh dan cara rhah mudah. Oh, tadeungoe haba-haba nyan sakét igoe teuh. Nyan na ureuëng peugah lam pidato, na ureuëng peugah lam khutbah, na ureuëng peugah. Ka agak peugah hantah seumayang goe gobnyan. Jadi, nyang beutôi tatueng seumayang sidroe tajak bék na ureuëng, bék pupo ié gob di tanyoe. Maka pah nyan meunyoe na deungoe lé pasal lompang jih keudeh. Nyang ka laju sama dia. Pajoh kuéh ju nyan. Sapo-sapo sapo babé. Ah, ka. Ibu hok geuh. Hana deungoe ka? Lheueh ngieng hana lé beugerak rat nat. Oh, ya, ya. Ya, ka, ka. Nyang na leubeh-leubeh péng bos bak rumoh sikula neuba bak kamoe. Bos, berapa? Biaya operasional sekolah, ha? Bos. Péng bos dikheun hai. Makin le tatuléh nan aneuk miet, makin le péng. Sabab peureulée kira. Ya, ka, ka. Boleh tuléh nan aneuk miet. Ya, aman. Kemudian, nyan pun na pertanyaan, nyan bék yo ni lé, bék hana mupu yo ni awak droeneuh. Até tui seumayang ka pajoh, padahai ié seumayang ié beureukat nyan. Nyan até jén pih plueng jén nyan, ié beukasan tui seumayang jeuet keu malaikat. Ka na ureuëng peugah payah tarah najih, maka ikot ica teuh. Ié tui seumayang jeuet keu malaikat. Keunong apui lé apui ka? Keunong apui nuraka lé. That sakét até lôn deungoe. Ya, meunan. Nyan tajép jeuet keu ubat. Lam kitab Ianah na geupeugah. Ya, Mbak. Na pertanyaan? Setidak jih nyang ka beuet langsong bak lôn, bék lé. Bék lé salah paham. Tanyoe bék lé. Hana dong kheun, lôn kheun ngeut, ka kheun ngeut, ureuëng-ureuëng nyan lôn kheun keu awak droeneuh. Bék ngeut lagée awak nyan. Awak droeneuh hana lé ka carông. Ya, betul. Ka beureh. Dan air yang berubah salah suatu daripada tiga sifatnya dengan sebab bercampur dengan sesuatu yang suci, yang banyak berubahnya, yang menegah itlak nama air atasnya, sama ada berubah pada hissi atau pada takdiri, seperti bercampur dengan sesuatu yang menyamai akan dia. Lewat 18. Pada sifatnya seperti air mawar yang hilang baunya dan rasanya dan warnanya, dan air musta'mal. Ka. Putra. Ié nyang beurubah. Na ié putéh. Tacok tée taboh, jeuet keu ié tée. Nyan ié tée suci, hanjeuet menyuci. Nyang keu nyan ié nyang beurubah. Yaitu na ié putéh saboh glah, atau meunyoe buleuen puasa saboh ciri. Neucok sirôp neuboh, ka beurubah. Nyan jeuet jieb, hanjeuet lé tui seumayang. Nyang keuneuk peugah, tampông. Nyan ié suci tapi tidak menyuci, menyucikan. Peue na pertanyaan? Ha, nyan suci tapi tidak menyucikan. Maka jih seumanoe manyét nyan sunat. Nyang wajéb ngon ié lagée manoe junub lé phon, ngon ié tok. Ngon ié mon. Nyang wajéb lé ngon ié mon, ngon ié pét, peue na ié rumoh neuh. Nyang keu ngon ié nyan. Bék tok ngon ié gapho. Nyan meunyoe tok ngon ié gapho hana sah manoe manyét. Nyan ié sunat, sunat peue? Ngat kreueh tuboh manyét, bék barah that brok. Karena meunyoe taboh ié kapho, limpeuen, uleue, glang, treb ijak, itheun meusiga minggu. Nyan tujuan jih, ngat treb brôk. Nyan neukira ju tanyoe nyang normal manusia, nyang tanyoe kira normal ju. Nyan até lam kubu brôk, ka nyoe. Nyang hayeue-hayeue sidroe-droe han brôk. Ha, meuteue lagée ureuëng syahid han brôk. Manyét nyoe ka jareueng nyang hayeue ka. Di meunyoe na ngieng manyét brôk nyan normal, artinya manusia biasa. Bék neujak kheun nyoe sang asoe nuraka. Karena normalnya manusia brôk tinggai tuleueng ka nyoe. Awak droe mandum singoh brôk, sampai ngieng nyoe. Pajan maté hom nyoe. Kok jih kan maté tanyoe. Dan gob meudoa maté keu tanyoe bék yo, han tamah bagah maté gara-gara gob meudoa. Sabab maté nyan ka geuubah lé Allah Taala bak watée droe. Malek Maut sampai geumeusumpah, "Demi Allah, ilôn hana kupeukureueng umu awak kah," meunan geukheun. Watée geujak bak rumoh ureuëng ka gabeh iklik deungon maté. Ka iklik sagoe nyoe, ka iklik sagoe jih, ka ipoh sagoe nyoe, ka itampa droe. Hana lé yah lôn ka maté, yah lôn hana soe lé bi raseuki keu lôn. Ha, hana soe jaga lôn, gabeh iklik cukôp beungéh geuh. Geukheun, "Demi Allah, hana kupeukureueng umu yah kah ilôn." Ha, meunan. Kon, ngon nyang urusan tarek sagai. Ka jih meunyoe na ureuëng kheun keunoe beumaté kah, beukumah kah, nyan bék beungéh neuh. Alhamdulillah, neuh ka meudoa keu lôn. Ka meutamah pahala tanyoe. Ka ya? Peue beungéh teuh, hana memberi bekas jih kheun. Bahasa keren hana berefek, na muphom? Na ureuëng hana muphom pucak kali beungéh. Bék kheun ka beungéh. Ya kan? Hanjeuet tanyoe bak kata beungéh. Salah satu kelompok ureuëng nyang mendapatkan naungan Allah Taala singoh uroe akhirat. Artinya na bantuan daripada Allah Taala adalah ureuëng watée disakiti geusaba. Watée diilanya lé gob, izalimi lé gob geusaba. Jadi bék galak-galak that balah-balah. Watée gob isakiti tanyoe, tasaba. Nyan tanyoe singoh uroe kiamat mendapatkan bantuan daripada Allah Taala. Ya, na muphom? Jadi bék galak teuh. Nyoe meunyoe ikheun keu lôn, tujoh krek kheun keu jih. Ya kan? Kon meukeujih pih takheun. Keu jih limong krek, keu ma lhée krek, keu yah peuet krek. Nyoe na peurumoh, peurumoh lhée krek, aneuk lhée krek, mandum maju. Mandum tatu. Dum na ka dosa tanyoe. Igob saboh ikheun keu tanyoe. Berarti meunyoe tabalah hana dosa saboh. Meunyoe ka tabalah gob kheun geutanyoe, ya, meunan ka? Nyoe Teungku Syukri ma ureuëng nyoe hana trang lôn ilôn musu. Meunyoe tabalah até kheun geutanyoe, nyan ka rugoe 0-0. Ijih kosong, tanyoe kosong. Meuseu si ureuëng iteunak tanyoe sigoe ka nyoe. Nyan ijih ka dosa ai. Droeneuh ka na pahala. Meunyoe saba. Teuma meunyoe tapeubangai droe tabalah. Ka, ka? Geutanyoe hana dosa tabalah sabab jih kheun geutanyoe. Ka. Tapi geutanyoe hana lé pahala ka kosong. Ijih pih hana lé dosa. Maka 0-0, ka rugoe 0-0. Jadi bangai ureuëng balah-balah. Nyang beutôi kiban saba. Jadi soe nyang watée kheun balah bangai jeuet keu 0-0. Ijih hana dosa, tanyoe hana pahala. Rugoe. Jadi meunyoe peureulée pahala bék hék nyang keu tapéh-péh keu gob dah. Ya, meunan. Tawuduk ngon gayong dari bak nyang ubeuet, ie phon meureutek lam gayong dan bak. Na sah gurée sah. Ha, ie nyan mustakmal, tapi ie mustakmal suci. Rhot dua neuk dalam gayong, dalam bak hana meudalée. Ya, keumpat kan? Nah, pertanyaan lain ka jeuet kata sama dia. Nyan Teungku Ar-Razi. Wallahu a'lam bishawab. Ka habéh? Jafar. Jép ie babeh na lom pak. Nyan jih tabloe lom tu. Nyoe Jafar. Awak Sawang Aceh Utara. Nyoe Muhammad Khairul. Muhammad Khairul. Kiban huköm berwuduk ngon air masak suci. Ureuëng ie jép bah ya jeuet meusuci nyan. Nyoe icoh ie nyoe lom jeuet. Keu nyang hana iéleumé sapeue jeuet kiban. Bèk lé pertanyaan, iroe gob payah bayeue keudroe nyoe. Igob mutang bak droeneuh hana ibayeue. Ha. Tanya nilai tangieng lé jih puta na ikheun pun na meukaôi, kadang hana meukaôi, ikheun mantong. Kadang nyang geukheun kaôi, beuna ikheun kaôi, beuna ikheun nazar, beuna ikheun wajéb teulông. Bila neumeukaôi hana neukheun wajéb teulông, hana neukheun kaôi, hana neukheun nazar, hana wajéb. Contoh, "Ya Allah, meunyoe lôn puléh sakét, lôn sie kaméng." Nyan cita-cita keu reuncana. Nyan neupeubuet, alhamdulillah, mana peubuet ka keutan. Tapi ureueng ramé geupike nyan kaôi, alhamdulillah. Berarti ka geupeubuet atra sunat, geupike wajéb. Jadi ka roh geusie kaméng, ka geusie ka troe ureueng ka. Raseuki ureueng gampông. Tapi nyan hana wajéb. Nyang wajéb kiban cit, "Ya Allah, bila lôn puléh sakét, lôn meukaôi saboh kaméng." Nyan barô wajéb neusie kana kaôi. "Ya Allah, bila lôn puléh sakét, lôn meunazar lôn sie saboh kaméng." Ka, ka? Atau neupeuwajéb, "Ya Allah, bila lôn puléh sakét, wajéb ateueh lôn, lôn sie saboh kaméng." Jareueng ureueng geukheun lagèe nyan, lhèe boh nyan barô wajéb. Nyang sering, "Ya Allah, bila lôn puléh sakét, ya Allah, lôn sie kaméng, ya Allah, lôn seudeukah 100 ribèe, ya Allah." Mandum hana wajéb nyan. Tapi hana peue, göt geupike wajéb ka. Nyang bangai göt nyan, bangai rhot seudeukah. Göt. Sabab nyoe tayue murit, han geutem-tem. Beuna sakét barô geutem. Ya, beuna. Rhot ié bak rah nyang wajéb lam gayông, jeuet pakèk lom bak rah anggota nyang laén? Jeuet, karena nyan ié mustamal rhot lam gayông. Ié mustamal suci, sama dengan hana ipeureuloh ié lam gayông. Ié mustamal kon meureutek, ié mustamal suci jeuet tajép. Ki jeuet ipeureuloh ié lam gayông, nyoe nyang salah surah dum. Ya, keucuali le that-that rhot, ka talok ié lam gayông. Kadar jih leubeh 50%. Ya, ban. Ka. Kan hana ureueng geutheun mandum ié mustamal. Nyang han jeuet tapakèk lé meusuci, ié mustamal. Nyang ka. Nyang keu nyan droeneuh, peue hana ikheun adék droeneuh. Nyang hana ikheun ka hana. Tanyong kan kali ni meuhajat, man kali ni meukaôi. Berarti kan neupeudin ka? Nyan droeneuh bayeue kan. Kon jih. Contoh meunoe neukheun. Hai Teungku, neumeukaôi siat keu lôn. Ha, beupuléh lôn. Berarti ka neupeudin untuk meukaôi untuk droeneuh bayeue. Bèk deuh lôn meukaôi beupuléh droeneuh, lôn nyang rugoe. Nyang puléh droeneuh. Ha, beuna. Kalau na ié mandum. Kabeh deh. Ka pernah lôn ngon sama dia. Peuduek-peuduek kitab keunan, peuduek-peuduek lam kitab keunan. Oh, tamah ié? Ha? Bujak aju, bujak aju. Ho ka jak? Bak mon? Ah, pun karat dah, mai ka peudeuh tadi dak wo. Hana buka sabar, bodoh di luwa meunan ilèe, ngat 20 keurawat. Beuh. Bèk. Hana peue bèk-bèk tadi. Tadi kata wo jeuet kan? Bèk teuh gadoh keuneuk. Ho, na deng-deng ka? Ha, bah idong na, hana. Keu yak toh ié pane na. Hana, keu toh ié. Bah idong-dong na. Ié masak jeuet. Ka jeuet meunan ka? Kamari sama dia taniatkan keu ureueng chik geutanyoe sebagai tambahan amalan keu ureueng chik geutanyoe. Putra anak atau iya? Ah, apa dia, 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 dia? Ah, nah. Oh, tengok ni, dah, dah, dah. Buka, buka, bèk na pikir keuneuk umi, hana mau ucap. Mari kita sama dia, kita ke ujung ni. Baca sama dia apa? أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. Allahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Min syarri ma khalaq. Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Wa min syarri hasidin idza hasad. Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar walillahil hamd. Mari na meudoa kureueng cit geutanyoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه.